Secador de pelo de calidad profesional que deja tu cabello tan suave, saludable, brillante y evita que se te dañe. Se apaga automáticamente cuando la temperatura sea demasiado alta. Como mi cabello es ondulado, yo me lo estuve secando de esta forma, pero puedes utilizarlo de 3 formas. Este secador de cerámica emite rayos azules que son antiinflamatorios que ayudan a regular el equilibrio del pH del cuero cabelludo. Si te interesa, te dejo el enlace en el carrito naranja para que puedas pedir el tuyo.